Dat we hjir sa moai op fakânsje kinne. Ja. Ja. Hoi! Earnewâld is sa gastfrij en sa moai omdat ik hjir wenje. Earnewâld is in folle moaier plakje as yn Garyp. Ja, dat fyn ik ek. Ja, dit is Folkert. Waarom wordt het hier zo mooi is in Earnewâld? Omdat de froulju hjir allegear sa moai binne. Doei! It is in super grappich doarp omdat Mark Spoelstra der net wennet. Jawol, ik bin de bêste. Nee man. Hy is in ego en hy kin ek fuotbalje. Ja, en hy hat. No, en ik net.